Liturgi palimahon. Liturgi hatu tubuh nisi palua manang kelahiran Yesus. Asadung jupang diarina dapot ditikina haroroni si paluai. Saluhut nado marlas niroha. Jalaro do sumomba Mesias nagabe si palua di Portibion. Barita hatu tubunai gabe barita si tangi honon ni pinggol. Si peopan niroha mambuan pos niroha dohot hapor seaon diari dohot holong ni Jahoba mida hajol maoni. Tabegema liturgi 5A. Nunga nanian-nian manguji manuraton jojor barita di naung takas masa di tengah-tengah nami. Manggihutan pemerintahon niangka siti dangi sian bulana itu hami. Ima angka naung gabe berhalado di hatai. Jadi dohot mau pas ada raku menerosor jor-jor dio ale Theophilus. Na pinar sangap dung jolo pamanat sudah sian mulanai. Asa ditadaho hasitongani hata nong dipodahon tuho. Uju Herodes adong mas kerajaan Elizabeth doagana. Bona dona sida doasa marudepen nepata diparangyan dona asa patik doha taturani Tuhani soh surahan. Dang adong anak kona sida aina holdo si Elizabeth jalan nunga gajang umurna sida be. Tabegema liturgi 5B. Jala jumpang ma dianggap ni orang nai mangulaon amalemon ibana diadoponi di bata. Bangingoton naina semaloni namali marsi jomput nasi nurat nasida gabe ibana mamangoti joroni Tuhani manutung dopa. Iroado anggo hala natoro sudena martangian ditiki manutun daupai. Gabe diida ibana mas suruh-suruan Tuhani. Jongjong disiamun ni langgatan pardaupan i. Tarsonggot masih Sakarias manidasa jalalo satahutan mah. Didok suruh-suruani matu ibana unang homa biar Sakarias ainunga ditangihon pangidoanmi tubuh honon saripema anak dihosi Johannes bayanon muguarna. Paras nyiro majul jar Maria Rio jala tero pemakasalot tonar tutupanai amin. Duet vokal Sian Prey baru manulang dohot Jennifer Banuarea.